con discapacidad y un acompañante residente local, integrante de visitas educativas, agentes de la Administración de Parques Nacionales y guías y coordinadores tienen todavía la entrada completamente sin cargo. Sí, ahora sí parece que estamos en contacto con la doctora. A ver, saludamos a Teresita de Jesús Gómez. Teresita, ¿cómo estás? Buen día. Ángel y Lodi te saludamos. Y ya te vemos también. ¿Qué tal? Buen día, ¿cómo le va? Hola Lodi, hola Ángel. Bien, y bien. Buenos días a la audiencia de la radio. Bueno, nosotros con ganas de saber un poquito más acerca del bruxismo. Primero, ¿qué es? Para que entendamos. El bruxismo es el apretar, el rechinar de dientes, esa sería la definición, y es un acto inconsciente, o sea, lo hacemos de manera inconsciente. Uh-huh. Se puede dar en niños y adultos, uh-huh. Y también los momentos pueden ser no solo nocturnos, porque generalmente la gente piensa que es solo de noche, también se puede dar de día. Como es inconsciente, por ahí estamos en alguna situación estresante y empezamos a apretar los dientes y no nos damos cuenta. Claro, doctora, ¿por qué se da el bruxismo? ¿Qué causa? O sea, hay múltiples causas, digamos, y no sé, en realidad no se conoce muy bien cuál es la que es causante principal, más predominante, sí, digamos. Pero generalmente es por ahí una situación de estrés, es como descargar nuestra inquietud a través de esa contracción muscular, porque se contraen todos los músculos, en este caso los músculos masticatorios, uh-huh, que tenemos alrededor de la boca, o sea, tenemos el macetero, tenemos el temporal que está en la cabeza, a los lados. Después, estos son así como músculos con nombres técnicos, sí, pero bueno, intervienen todos en la masticación. Entonces, al apretar los dientes, lo que pasa es que se activan todos estos músculos. Y estaría bueno detectar en forma temprana para que no necesite ningún tipo de tratamiento, uh-huh, tanto en niños, como dije, y adultos. Claro, ¿y cómo? A veces se piensa que los niños no, pero también. Tal cual, ¿eh? ¿Y cómo afecta este bruxismo a la salud dental, digo, en el corto y también en el largo plazo? En el corto plazo, digamos, el paciente puede sufrir desgastes, roturas de restauraciones, se va desgastando la parte de esmalte, que es la parte externa, a uh-huh, medida que va avanzando. Entonces, ahí ya va encadenado a lo que dije antes, uh-huh, despacito, los dientes van quedando como más chiquititos, más cortitos, para que se entienda, uh-huh, más cortitos, y la capa que está debajo del esmalte se llama dentina y tiene todas las terminaciones nerviosas. Entonces lo que empieza a sentir el paciente es una sensibilidad extrema, aparte de que quiere restaurar el pedacito que le falta, pero no puede porque eso no es una caries, no es. Entonces uh-huh, empiezan los problemas, digamos, mayores, que serían ya la sensibilidad y bueno, por eso ni bien aparezcan los síntomas, es conveniente que recurran al odontólogo. Y hablando de síntomas, claro, ¿cuáles son los que puede experimentar una persona más allá de apretar o contraer los dientes? Y los dolores de cabeza, porque al apretar el músculo que tenemos a los laterales de la sien, el temporal, uh-huh, digamos, comienzan los dolores de cabeza, los dolores alrededor de la boca, el oído puede afectar, y cómo es... y toda esa zona, digamos, que está comprendido entre los músculos que actúan en el bruxismo, digamos. Uh-huh. Eso, y bueno, los dolores generalmente son lo que trae a la consulta al paciente. Claro. Algunos
que ya son como que hacen mucho bruxan y nunca supieron qué es lo que le pasa, porque hasta que alguien no le diga que a Puede la ser noche eso. se Ujú. escucha el rechinar de dientes o que hace ruidos, porque generalmente también está asociado con en la noche con apnea, por ejemplo, Claro, y está bien. ronquidos. Se puede llegar a confundir. Sí, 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 sí. Bien. Claro, ¿hay estadísticas respecto al tema del bruxismo a nivel nacional, a nivel provincial? Y uno Ah, imagina cómo es también por la cuestión del estrés, evidentemente esto va a ir en aumento por los diversos factores que rodean el crecimiento de un chico, por ejemplo. sí, o sea, estadísticas, yo leí estadísticas en otros países como España, es impresionante, un 70% dicen que es de la Uh, población la que afecta. sí, Yo tremendo. creo que no, acá no hay estadísticas, pero la gran mayoría de 10 ponele que 5 algo manifiesta Ujú, y al comienzo es como que no se dan cuenta ujú. porque todavía no surgen los síntomas, Ujú. Claro. digamos, Pero es un número los alto. dolores. cincuenta Claro, por ciento es un número alto, un porcentaje muy Sí, alto. sí, más o menos un 50% Ujú, al tratar, o sea, por ejemplo, yo que hago ortodoncia y ortopedia, lo primero que hacemos cuando alguien tiene da signos y síntomas de bruxismo es recomendarle hacerse la ortodoncia, hacerse todo lo que ujú, sea restauraciones protésicas, completar la arcada, porque a veces también una mala oclusión desencadena el bruxismo. ujú. Todo va de la mano, digamos. Claro, bueno, Y no, sí. justamente le iba a preguntar acerca de esto, ¿no? ¿Cuáles son los tratamientos disponibles para Y tratar si es el costoso, bruxismo? Sí, si es claro. costoso. Eh, sí, o sea, tenemos cuando al comienzo uno le puede recomendar que duerma relajado, que se haga masajes, eh, pero cuando ya viene con los síntomas, que ya son rotura de restauraciones y eso ya está avanzado, entonces ahí se le manda eh, a, a confeccionar una placa de relajación que generalmente las obras sociales no las cubren Ujú. y bueno, son bastante caritas. Cuando decimos bastante Eh, carita, ¿aproximadamente cuánto? la verdad que te digo que en este momento no tengo el dato exacto Ujú. porque estamos en una situación de que todos los meses prácticamente cambian los precios de Ah, laboratorio, bien. que es un trabajo de laboratorio, digamos. Ujú. Pero más o menos 60.000 pesos estaría rondando el precio de una placa de relajación. Bien, esto es como una técnica de, no sé, para ayudar, Es, para... claro, para eso, para el bruxómano nocturno, Ah, Claro. bien, claro. digamos, porque se coloca, es una placa rígida como la de los protectores bucales para Ah, Ujú, como los los dentistas, boxeadores. ujú. digamos, Sí. eso, una férula que la usan a la noche, entonces al apretar no desgastan los dientes, aprietan en la placa y van relajando el músculo. Bien, bueno, la Eh, recomendación entonces es ir de vez en cuando a hacerse algún tipo de control para, bueno, que los médicos en este caso nos ayuden a diagnosticar y a tratar esta... sí, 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 En tal cual. En los niños por ahí también, o sea, los profesionales que hacen niños van a corroborar el dato. Entre los 5 y 6 años se le manda con el pediatra para que vea si no está afectando algún parásito, digamos, una Mm, parasitosis, porque hay determinados parásitos que producen en ellos. Claro. Pero se le da la tranquilidad al padre de que después que crezcan, que vayan creciendo y vayan superando esa etapa, en el niño se va. En el adulto queda como
como una costumbre, como algo crónico. Entonces, aparte de que usen las férulas y todas esas cosas en el adulto, se les recomienda que o sea, no es controlable, digamos, que trate de dormir tranquilo, no en posición fetal, porque cuando nosotros dormimos así todo acurrucadito es como que queremos, como que psicológicamente como contenernos, entonces ahí Apretamos los comienza el dientes. bruxismo. Claro, eso sería como ayuda para que tampoco sea dependiente totalmente de esa placa, digamos. Bien. El bruxismo en su máxima expresión, ¿qué puede alterar en una persona, en un chico o en un mayor? El oído y la gran cantidad de problemas dentarios, porque al perder el gran tejido dentario queda el paciente con una hipersensibilidad y es impresionante cómo se ven los dientes cada vez más chiquitos, los dolores de cabeza, los dolores de oído, afecta la audición, va encadenando todo. Es más Por eso complejo. es conveniente. Es más complejo que solamente un rechinar de dientes. Sí, tal cual. Y un sentir dolor a los laterales de la cara, por decirlo así. Porque generalmente consultan porque tienen mucho dolor. Y hay gente que también te consulta porque como que el músculo hace gimnasia, crece el macetero, digamos, a los costados. Y bueno, dice, es como que tengo hinchado y me duele. Entonces uno ya palpa la zona, le hace morder. Si uno muerde, al morder y colocamos los dedos a los laterales, ahí sentimos que donde hace fuerza el músculo y bueno, y ahí nos damos cuenta de que estamos ante un bruxismo crónico. Bien. Doctora, la verdad muy claro todo y también las recomendaciones que nos dio para prevenir. Que tenga muy buen día. Igual para ustedes, muchas gracias. No, por favor. Hasta luego, le decimos a la doctora